Danki Señor. Bon nochi, bon nochi rumannan. Dios bendiciona bosan. Laga nos lanta para un momento, laga nos. Danki Señor pa bo misericordia. Danki pa bo fieldad Señor. Nos ta bin dilanti bo Señor cu fe Señor. Nos ta kere cu bo Spiritu Santo ta biba den nos y e momento aki ta un momento special Señor pasobra bo iglesia, bo curpa ta bini huntu pa duna bo adorashon, pa eksperensiá e e presensia, e poder di bo Spiritu den nos, Señor. Pa konosé, Señor, i i bira transformá pa bo Palabra, Señor. Danki, Señor, pa nochi aki. Nos por proklamá, nos por deklará mane manera e salmista ta skirbi na Salmo 42, Manera un biná ta anhelá koriente di agua, asina mi alma ta anhelá bo, Señor. Mi alma tin sed di Dios, di Dios bibu. Ki dia mi por bai i lo mi mira kara di Dios? Awe nochi, Señor, nos ta bin i nos ta kere ku pa medio di bo Spiritu nos por bin dilanti bo, Señor. Aunke, aunke nos wowonan físiko no por mira, kontemplá bo, bo kara, Señor, nos ta kere ku bo Spiritu Santu, Señor, ta hasi e konekshon, Señor. E sanger di Bo Yu Jesucristo ta hasi e konekshon pa nos tin komunion ku Bo, Señor. I nos ta kere, Señor, ku Abo ta mei di nos. Nos ta adorá Bo, nos ta reverensiá Bo, Señor. Nos ta duna Bo, Señor, gloria, honor. Nos ta rekonosé Bo presensia. Nos ta rekonosé, Señor, Bo poder. Nos ke mas di Bo, Señor. Aleluya. Nos ta adorá Bo, Dios. Nos ta halsa Bo nomber, o Tata. Pasobra Abo merece, o Dios. No tin niun ku por igualá Bo, no tin niun ku por kompará ku Bo grandesa. P'esei, Señor, nos ta gradisí Bo e nochi. I nos ta yama bo danki fe awor aki pa bo presensia. Rumannan bo nochi. Dios bendiciona cada un di mi rumannan awe nochi. Nos ta yama Dios danki pa esnan cu ta wak na cas tambe. Nos ke yama nan Dios bendiciona nan tambe. Nos ta gradici Dios pa esa nochi aki. Amen. Nos ta gradici Dios cu huntu nos por bini pa duna Dios honra, gloria, alabansa i adoracion, paso e so merece. P'esei laga nos alsa nos mannan, laga nos yama Dios danki pa esa nochi aki. Laga nos gradici Dios cu e ta un bon Dios i cu no tin niun cu por igual'é i cu no tin niun cu por compara cu su grandesa. Tata, nos ta adorá Bo di henter nos kurason. Tata, nos ta ensalsá Bo nòmber. Tata, nos ta bendishoná Bo e nochi, pasobra Tata, nos ta rekonosé ku Abo so ta Dios i ku no tin niun ku por kompará ku Bo grandesa. Nos ta gradisí Bo e nochi pa Bo amor inmenso pa nos, o Tata. Nos ta gradisí Bo pa Bo miserikòrdia tur dia di nobo demostrá na nos. Nos ta gradisí Bo pa Bo bondat, o Dios. Nos ta gradisí Bo pa Bo fieldat, o Dios. Tata, nos ta gradisí Bo ku Abo ta e Dios ku ta riba tur diosnan. Abo ta e Dios ku a krea shelu i tera. Abo ta e Dios ku a krea nos i supla Bo rosea di bida den nos. Aleluya! Tata, nos ta yunan di Abo. Tata, nos ta pertenesé na Abo, o Dios. Tata, danki ku nos por bisa Bo, Papa, danki nos Tata. Tata nos ta gradisí bo ku bo a stima nos promé, haleluya! I nos tambe ta stima bo, o Dios, pero nos ta stima bo di profundidat di nos kurason, nos no ta stima bo ku boka so, no, nos ta stima bo di e profundidat di nos kurason. Paso nos sa ken Bo ta. Nos sa ken Bo ta den nos bida, o Dios. P'esei, Señor, awe nochi ata nos aki. Nos ta humilia nos mes Bo dilanti, duna Bo reverencia, pasobra Abo so merece, o Tata. Sea bendiciona awe nochi. O Spiritu Santo di Dios, bai manera Abo ke. Bai manera Abo ke awe nochi, Spiritu Santo di Dios. Nos ta somete nos mes na Abo, pa Abo wordo halsa, pa Abo wordo glorifica awe nochi. Nos ta bendiciona Bo den e nomber di Jesus. Amen. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Recibi adoracion, Señor. For di bo yuna. Laga nos canta, Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Señor, Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Mi Dios, mi ta tin mester, mi mester pa bo na mi direccion. Tur ora bai, tur ora bai. Lo mi resplande bo amor, cu e luz di bo esplendor. Tur ora bai, tur ora bai. Abo ta mi fuente, abo ta mi escudo, mi baluarte, mi baranca fuerte. Abo ta mi fuente, abo ta mi escudo, mi baluarte, mi baranca fuerte. Abo ta mi fuente, abo ta mi escudo, mi baluarte, mi baranca fuerte. Un vez más. Abo ta mi fuente, abo ta mi escudo, mi baluarte, mi baranca fuerte. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi tin mester di bo. Tur ora bai, tur ora bai. Mi Dios, mi Dios, ta bo mi tin mester, mi mester pa bo na mi direccion. Tur ora bai, tur ora bai. Lo mi resplande bo amor, cu e luz di bo esplendor. Tur ora bai, tur ora bai. Abo ta mi fuente, abo ta mi escudo, mi baluarte, mi baranca fuerte. Baranka fuerte, Abo ta mi fuente, Abo ta mi eskudo, mi baluarte, mi baranka fuerte, Abo ta mi fuente, Abo ta mi eskudo, mi baluarte, mi baranka fuerte. Abo ta, Señor, mi baranka, mi por konfia den Bo, Señor. Bo ta mi Señor. Oh. Abo ta mi fuente, Abo ta mi eskudo, mi baluarte, mi baranka fuerte. Abo ta mi fuente, Abo ta mi eskudo, mi baluarte, mi baranka fuerte. Aquí estás, debemos mover, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, obrando en mí, te adoraré, te adoraré. Aquí estás, aquí estás, debemos mover, te adoraré, Te adoraré, te adoraré. te adoraré. Aquí estás, obrando en mí, obrando Te en adoraré. mí. Te adoraré. Te adoraré. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres caminos, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aquí estás, aquí estás, sanando mi corazón. Te adoraré, te adoraré. Aquí estás, aquí estás, tocando mi corazón. Te adoraré, Te adoraré, milagroso, milagroso, abres camino, Cumples promesas, Luz en luz en tinieblas. tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso eres, Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. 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 Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso eres tú, milagroso. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás sobrando. Siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, Siempre estás sobrando. siempre estás, siempre estás. Siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Aunque no pueda ver, estás sobrando. Siempre estás. Siempre estás, siempre estás sobrando. Siempre estás Milagroso. sobrando. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. Milagroso. Milagroso, abres camino, cumples promesas, luz en tinieblas, mi Dios, así eres tú. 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 Señor. Así eres tú. Así eres tú. Así eres tú. Así eres tú, Señor. Sí, Nos ta Señor. bendishoná bo nòmber, Señor. Nos ta bendishoná bo, Señor. Aleluya. Aleluya. Shelu i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i bon. Nos por kambia i faya, stòp di stima i rabia. Bo amor si no ta cambia pa nos. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos vida den bo man, bo no a cambia. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos vida den bo man, bo no a cambia. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Sí. Cielo y tera. Cielo y tera lo pasa, bo palabra lo keda. Creador di tur cos, perfecto y bon. Nos por cambia y faya, stop di stima y rabia. Bo amor si no ta cambia pa nos. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun Dios no a cos. cambia. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun. Oh, e mesun cos. Oh, oh, e mesun Dios. Oh, oh, e mesun cos. Oh, oh, e mesun Dios. Oh, oh, e mesun cos. Oh, oh, e mesun Dios. Oh, oh, e mesun Dios. Oh, oh, e mesun Dios. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios, bo no a cambia. a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Mesun Dios di ayer. Mesun Dios. Mesun Dios. Awe i mañan. Mesun kos, mesun Dios. Nos ta bendishoná bo awe i mañan. Nos lo exaltá bo nomber. Bo ta digno, bo ta digno, no tin manera bo. Bo ta fiel, bo promesanan ta sí amén. Bo ta fiel, bo ta fiel, no tin manera bo. Bo ta fiel, bo ta bon, no tin manera bo, Señor. Fiel Señor. Adora Señor. Nos adoramos cu henter nos corazón. Bo iglesia ta exclama, digno, digno, santo, santo. Tu palabra lo queda. Oh, Grande ta Señor. misericordia. Oh, Señor. En literal no pasa. Oh, palabra, Señor. Es un Dios. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios bo no a cambia. Bo a keda Bo a consistente. keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos. Bo amor a keda mesun cos. Nos por confia den bo, Señor. Amor, bo amor. Hey, hey, hey. Si bo ta keda presente, Dios a bin ta papia ku bo pa e palabra di Dios, pa e promesa di Dios. Sí, Señor. Bo ta añanan a mira ku a pasa, bo ta bisa ku e promesa no a wòrdu kumplí. Pero ku bisa bo awe nochi, Dios su promesa, su palabra a keda mesun kos. Shel i tera por pasa bai, pero su palabra nunca lo pasa bai. Aleluya. Si Dios hasi un promesa na bo, si bo keda konfia den Dios, lo bo mira ku e promesa lo wòrdu kumplí. Sí, Señor. Mi ta bolbe ripití e mesun palabra atrobe. Si bo haña un promesa di Dios, Un palabra di Dios. Kisas bo ta mira dianan ta bai, bo ta mira ke kosnan no ta sosodé. Pero kisas awe nochi atrobe, Dios su bista ta riba bo. E ta wetando bo lokual ku bo ta pasando aden. E ta mira e doló, e sufrimentu ku bo ta pasando aden. Pero yega e dia ku e lo kumpli ku su promesa. So e ta mira e fieldat ku bo tin na dje. Abo ku ta mira via live screen, bo tambe ta pasando momentunan difísil. Pero Dios tin un palabra pa bo awe nochi tambe. Su palabra nunka lo bai bèk sin ku e palabra kumpli ku lokual ku el a manda na tera. Si bo ta konsiente di esei, si bo tin sigur di esei, a yega un momento ku bo ta halsa bo man na laria. Mi ta Señor basa un promesa na mi i mi ta pone mi konfiansa den bo, ku lokual ku bo a primiti mi, lokual ku bo a profesisá riba mi, lo wòrdu kumplí. Alsa bo man i alabá bo Señor i nos ta kanta ku su palabra lo no pasa bai. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente, bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente, bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente, bo promesanan ta mesun cos. Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Sí. Bo amor a keda mesun kos. Na 97, m'a bira kombertimentu. Na 99, mai un palabra di Dios. So mi tabata hopi preocupa pa mi yunan, so mi a drenta un bida matrimonial. Anto, Dios a bisa mi, no preocupa pa e muchanan. Si abo para ketu, Lo mi pasa, lo mi bendiciona bo e lo mi pasa over na bo yunan tambe. So ora ku mi a kombertí, sinta riba un kama mi so, ya yun ta tin un otro hende rondó di mi. Mi mama a un atake di, mi mama drenta hospital, mi tabata banda di kurpa lam. A yora, so ta muhé ku mi ta stima. Sinta riba un kama, Dios di ku mi stop di yora. So lo mi bes kos grandi den bo bida. Bèrdat, algu grandi a sosodé. Un muhé ku a drenta hospital djarason ku mi tabata banda di kurpa lam ku ataka. Ya djasabra el a sali pa su pia. Bon bon nos a bai supermerkado bai kumpra kos pa kushina. Algu grandi. Pero na momentonan difísil pasobra mi tabata ta hasi hopi kos. Mi tabata ta bende number, mi tabata ta hasi fiesta, mi tabata ta organisa hopi kos. Pero mi a kombertí, Dios bisa mi, mi para ketu, e ta pasa over na mi yunan. Mi mester laga tur e kosnan ei para, tur e entradanan ku mi tabata ta tin. Pa mi sirbi Dios. Anto mi a biba ku e rijschool so. Kria tres famia. Mi promé kasá, e señora ku mi ta yu kuné, plus mi kasá bèk. No tabata fásil. Pero Dios a bisa mi ku e ta hasi algu grandi pa mi den mi bida. Na 2012, mi haña un negoshi den mi man. Mi bai Venezuela ku Pastor Malon Binet. Anto na Venezuela mi haña un palabra di Dios, keda para pa mi promesa. Mi di e negoshi lo ta ta un salbashon pa mi pasobra lo mi genera sèn pa paga e debenan ku mi ta tin. Ora mi yega Kòrsou, nan a pasa mi dilanti kita e negoshi. Mi a rabia. Mi a keda dos aña ku un rabia den mi kurpa pasobra mi ta bisa, E e Señor kon? Pero mi ke bisa boso awor aki, na final lo mi sigui konta boso dje testimonio. Pasobra Dios su bista, su wowo ta ta riba mi. Dios su bista, su wowo ta riba boso. I Dios hasi un promesa na boso. Apesar di kiko bo pasa, Dios ta wak bo lomba. So ora ora ku enemigo bin den den mi kas, mi sinta na mi mesa komedor, mi mira un kos masha maosa drenta pa ataka mi. Mi a spanta, pero ya Dios a kit'é fo'i mi, si no abo kilo mi ta kina awe. Dios su bista, Dios su wowo, Dios ta wak bo lomba pa bo. Shajani, Dios ta wak bo lomba pa bo. Nos lanta. Feliz dia! Tende letranan aki. Con cos, con cos. Ok, ok, ok. Ami ta felis, mi ta sinti bon, e ku salbashon, ami ta ador'é. Tempu ta bai sin bin, bo ta kende mesun Dios, úniko, amoroso. I know you got my back, Lord. Mi soto mi lomba pa mi. I know you got my back, Lord. Mi por sigui adilanti, sí. Paso abo ta mi lomba pa mi. Lesa su palabra, mester gradiciele cu awalke dia y tur anochi dobla mi rudia, bolbe gradiciele, sosega e dia. Rustig, rustig tranquil, rustig, rustig tranquil, chill, rustig, lo bay nos bon, chill, rustig. Trankil. Nada un por kita nos goso, nada. Nada un por kita nos goso, nada. Apesar den kiko bo ta pasa, nada un por kita nos goso. Pasobra den ken nos ta sosegá? Ora Señor su wowo ta riba nos, ora Señor su wowo ta wak nos, nos lomba, nos por ta trankil, pasobra Señor ta ku nos. Duna Señor un fuerte aplauso. Aleluya. M'a pidi pa e grupo di alabansa por la training, pero ya mas nan bini, nan no ta por la training. Mi ora bo toke via YouTube mes. So ta un cancion cu mi ta toke hopi na cas. Pasobra apesar den tur cos cu bo ta pasa, sa cu Dios ta wak bo lomba pa bo. Sa cu Dios su bista ta riba bo. Mai un tarea di nos pastor Marlon. E ta cu mi ke bo pa predica dia nuebe, so mi ta tin basta dia sin predica. Dor di e concierto cu ta tin, a keda parti dia sin predica. Anto e ta cu mi, e ke pa mi predica, mi tin cu testifica di Dios, mi tin cu papia di mi conversion, cu mi a converti, esey ta mi testimonio. Anto nos papia di e mision. Si mi bai papia di tur eseinan ta dura mi dos siman, tres siman largu pa mi testifiká di e grandesa di Dios, pa mi por konta kon mi a kombertí i duna mi testimonio. Pero awenochi mi a pone tur kos huntu, anto mi tópiko ta manera mi a bisa, Dios su bista ta riba bo. Mi a mi bista, pero no ta ami su bista, pero Dios su bista. Anto, ora ku Dios duna nos un promesa, semper mi ta bisa esaki ora mi bai prizon. Ora Dios duna nos un palabra, Dios duna nos algu, un profesia. Satanas na hebreo ku ta Satan, ku ta nifiká nos atversario, no ta para ketu. E no ta para ketu. P'esei awor ki nos ta ban, nos ta resa dos teksto. Nos bai wak Proverbio diesinku tres. Proverbio, nos ta lesa Proverbio diesinku tres. E vèt ta lesa nan pa mi. Despues nos ta lesa Job unu, versíkulo seis te ocho. Proverbio diesinku tres. Alo. Proverbio diesinku tres. Bista di Señor ta tur kaminda vigilando bon hende i hende ku ta hasi malu. Ok, amen. Job unu, versíkulo seis pa ocho. Un dia Dios su su sirbidónan selestial a presentá dilanti di Señor. Satanas e akusadó tambe a bini huntu ku ku nan. Señor a puntra Satanas, Unda bo a sali? El a respondé Señor, M'a kaba di rekoré mundu henter i pasa tur kaminda. Bo a paga tinu riba mi sirbidó Yòb? Señor a puntra. No tin ningun hende manera e na mundu. E ta honesto i di kondukta ireprochabel. E tin rèspèt di mi i ta evitá di hasi maldat. Señor bendiciona di bo palabra, Señor Dios Tata, abo lo bendiciona mi, abo lo ungi mi, Señor Dios Tata, pa mi por trece e mensahe aki, Señor. Bo mes a mira, Señor Dios Tata, cu a tuma mi un par di dia, anochi lanta marduga, pa mi cumpli cu bo palabra, Señor, pa mi cumpli locual cu abo ke pa mi por trece awe, Señor. Tata, nos ta manda bo danki p'esey, Tata, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Nos enemigo, nos atversario tin ku kore rònt mundu pa wak ken e por haña pa devorá. Pasobra Satanas no por ta tur kaminda na e mes un momento. Pero e Palabra di Dios den Proverbio diesinku tres ta bisa ku Dios su bista ta tur kaminda vigilando e bon hende i e hende ku ta hasi malu. Pero e pregunta ta lanta, Si Dios su bista ta tur kaminda, dikon tin tantu maldat asina? Dikon tin tantu kos asina ta pasando den mundu, ta pasando rònt di nos, ta pasando aki na Kòrsou? Ta parse manera Dios. ta permití maldat reina riba e mundu? Te ku nos ta puntra nos mes ku Dios ta konsiente di e situashon? Pero e kontesta ku Proverbio diesinku tres ta duna nos ta ku Dios ta wak tur kos, tur akshon malbado i esnan intenshonal. Dios no ta para ku su mannan krusá, pasobra e no ta indiferente ku maldat. Pero Dios ta aktua. Kisas nos ke mir'é move e ora òf e momentu ku nos ke, ku nos ta deseá. Pero Dios no ta aktua ora ku abo ke òf ora ku ami ke. Dios ta aktua ora ku yega e momentu ke ta ku aktua. Prome ku chaba awe nochi, abo ta mira pa live screen. Awor ki mes Dios ta obrando. Tur loke ku nos ta mira, nos ta tende, nos ta lesa ku mundu ta pasando aden, lokual ku abo ta pasando aden, no entrega. Pasobra maldat nunka ta vense bondat. E bondat di Dios lo prevalesé. Dios ta rekompensá esunnan ku ta hasi su boluntat. Drai wak esun ban di bo of sun trai bo, Dios su bista ta riba bo. Bis'é, Dios ta wak bo lomba pa bo. Pasobra e enemigo a bin pa hòrta, mata i destruí. Pero na final di e lucha, Dios ta e vensedor. Siman pasá nos por skucha un testimonio di un hóben ku a duna su testimonio kon nan tabata tent'é, kon nan tabata chèrch'é. E hóben aki tabata tin un deseo òf e tabata kla bira un médiko, pero nan tabata ta batié, nan tabata ta chèrch'é, nan tabata mustr'é e puntonan ku e tabata ta haña. Anto ora bo a wak ta hendenan di su mesun skol, di e mesun iglesia kuné. E mesun iglesia kuné, ke men ta papia di krientenan, tabata trata apesar ku pa lugar nan dun'é e hoben aki un man, nan tabata mand'é mas abou. Anto lokual ku a toka mi tabata ta na final ke men ora ku e hoben ki tabata a bai subi su computer pa e wak kita ta su punto, pasobra e punto e ta ta esun ku mester a konta pa e por a bai den e klas ku e mester a bai pa e por a sigui e kurso di pa bira médiko. Te na e momentu ei nan ta ta bisa ke dje pa bi wak, nan ta bis'é, ora ku el a mira ku el a haña bon punto nan di kisas e computer no tabata bon. Esta tristu. Pero ei bo ta mira ku Dios su bista ta ta riba dje hopi. Pasobra apesar di tur kos, Dios a keda wak e hoben aki. Pasobra Dios ta ta wak ki paso e lo tuma ku e lo hala afó, kita for di su fe, pasobra el a duna su mor ke tabata un fe. Of e ta kai of e ta bandoná Dios. Pero e hoben aki, apesar di tur kos ke ta pasa aden, el a keda para pa Dios. El a keda konfia den e Dios ku a krea shelu i tera. Anto, ora ku mi wak mi bida, mi kòrda di mas aña ku nos a hasi orashon aki riba. Sandra ta un persona ku ta kasi un famia un famia di mi. El usa un palabra, Rignal a un edat respetá, mi mester la hari. Anto Pedro bisa mi ta kumi, mi ta hopi orguyoso di Dios, so mi ta hopi ta mira kon kon Dios a kuminsá kumpli ku su promesanan. Pasobra mi ke bisa boso, ora Dios duna bo un palabra o un promesa, e enemigu no ta duna bo ora ni porta. Abo ku a bia awe nochi, ku ta skucha via live screen. Si bo haña un palabra di Dios, un promesa di Dios, no entregá. Si bo mira bo yunan ta bai kai atras, bo mira bo yunan kai den algu ku no por mira lus di dia, apesar di tur e turbulensianan ku bo ta pasando aden, tur e atakenan, para firme pa e Dios, para firme pasobra Si Dios a duna bo un palabra, si Dios a haci un promesa na bo, e ta cumpli cune. Dicon bo ta haña atake, bo ta haña bo den atakenan? Dicon bo ta haña bo den tribulacion? Pasobra e enemigo sa cu e palabra cu Dios a duna bo lo wordo cumpli y Dios lo haña tur honra y gloria. Anto esey e no ke. E no ke pa Dios su nòmber wòrdu halsá. Pero anochi mi ke duna bo un palabra di enkurashamentu. Ku mi tambe a pasa den momentunan difísil. Pasobra mi tambe a haña promesanan, palabranan, kiko Dios ta bai hasi den mi bida. Palabranan manera stòp di yora. Lo mi bai hasi kosnan grandi den bo bida. Si bo para ketu lo mi pasa over pa bo yunan. Keda para pa mi promesa. Awor mi ta bai kuminsá ku mi obranan, mi promesanan ku mi a hasi na bo den bo bida. Tur lokual ku mi a buta riba, ku mi a pone riba bo bida, lo mi bai lo lo bai wòrdu kumplí. Pero mester pasa momentonan difísil, pasa den persekushon. Si abo ta pasa den momentonan difísil, no ta bo so. Mi tambe, i tin mas hende aki den tambe ta pasando momentonan difísil. Pues pero awe mi ke duna bo un palabra di aliento. Shel i tera por pasa bai, pero su palabra nunka lo no pasa bai. Pasobra palabra di Dios ta bisa den buki di Isaías 55, 10, 11 ta bisa, Awaseru i sneu ta kai fo'i shelu, pero no ta subi bai shelu bèk sin logra algu. Nan lo mua tera, hasié fértil i laga trigu nase, e ora ei tin pan pa kome i simia pa kosecha, pa kosecha nobo. Asina tambe ta pasa ku e palabra fo'i mi boka. E no ta bolbe seka mi sin logra su meta. E ta bolbe te ora e kumpli ku mi boluntat i alkansá e meta ku mi a pone p'e palabra ku mi a duna. Esaki ta un dje versíkulonan mas bunita ku ta papia di e poder di e Palabra di Dios. Shelu por pasa bai. Shelu kaminda Dios ta biba nunka lo pasa bai. Ta p'esei nan ta bisa ku Señor Dios ta Dios di e shelunan. I ta p'esei awor ki nos ta bai habri nos Beibel den e buki di Génesis, den e promé buki di e Beibel. Mi ta parti e mensahe aki den tres parti, e kreashon di Dios, e kaida di Satanas i na final kiko nos por spera ora ku Dios su bista ta riba nos. Na kuminsamentu di Dios su kreashon shelu i tera, E buki di Génesis ta introdusí nos ken Dios ta. E ta laga nos komprondé e kuminsamentu di e mundu, su eksistensia. Si nos sa di unda Dios a bin, ke men ku e no ta Dios. Beibel ta bisa nos ku nunka nos no a por sa, pasobra Dios no tin komienso ni e no tin fin. Pero e bunita di e Skritura ta ku e ta laga nos komprondé ku Dios Tabata tei na kuminsamentu di mundu. Beibel ta bisa, Pa semper bo ta Dios. Pero Dios no tin komienso ni e no tin final. E ta biba pa eternidat. Sientífikonan ta trata di bisa nos algu otro. Nan ke mustra nos algu otro. Ku hopi tempu pasá tabata tin un eksploshon, ta esei ta e teoria ku hopi sientífiko ta kere aden. Nan ta yam'é eksploshon grandi, pero nan no sa ta kiko a bini na eksistensia ku mundu a bini na eksistensia. Manera un welek, nan ta papia di manera un welek. Nan no sa di unda e ta bin, nan no sa for di unda nada a bini. Pero ami ta kere lokual ku Beibel ta bisa, Na kuminsamentu Dios a krea shelu i tera. El a krea e promé i e di dos shelu. El a krea mundu henter, pero tur esaki ta hasié for di e kuminsamentu di mundu. Pero den versíkulo bintiseis di Génesis kapítulo un, nos ta mira ku Dios a tuma tempu pa traha mundu i tur e kriaturanan den dje. Anto esaki, ora nos papia di kriaturanan, ora nos papia di su ser, esun ku el a krea, Nos mester kòrda ora ku Dios a traha bo, ora Dios a krea bo, bo lo bo tin ku pasa den momentunan difísil. Laga nos lesa versíkulo bintiseis. E ora ei Dios a bisa, Laga nos ban traha hende awor. E mester ta segun nos imágen i e mester parse nos. Lo e tin poder riba piská den laman, riba para den laira, riba bestia mansu i feros, i riba tur bestia ku ta lastra abou na suela, riba suela. Beibel ta bisa nos ku Dios a bisa laga nos traha hende. Kisa ke ta nifiká? Ku ken Dios tabata papia? Nos no por duna un splikashon pa esaki tampoko. Dios ta di e divino Trinidat, Dios Tata, Dios Yu, Dios Spiritu Santu. Dios Tata a bisa laga nos traha hende, laga nos traha hende segun Su imágen, segun Su pareser. Anto El a bisa laga nan tin poder. Ken nan tabata ta? Ken lo tin poder? Na versíkulo bintisiete bisa, Dios a krea hende segun su imágen, segun imágen di Dios el a krea hòmber i muhé, esei Dios a krea, hòmber i muhé. Anto ora ku Dios a krea Adam, el a krea e hòmber, pero despues di tempu for di e repchi di Adam, awor dikon? Pasobra e ta tin bista riba Adam, el a bisa, ei, e hòmber aki ta ta su so. Su bista tabata riba Adam. Anto el a krea e hende muhé ku ta Eva. Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, e paresido na nos. Laga nan goberná. Esei ke men ku Dios su último kreashon a wòrdu trahá na imágen di dje, na imágen di Dios, pa por goberná. Pero nos a wòrdu traha pa nos goberná riba mundu. Pero apesar ku tin di nos, danki Sherlyn, ku tin di nos ku ta goberná, pero tin di nos ta goberná hopi malu. Nos ta papia di kòrda bon, Rignaldo bisa goberná den gobièrnu malu, mi bisa goberná malu. Pa yuende bisa ku mi a bisa ku e gobièrnu ta goberná malu. Mi no a bisa esei. Ni mi ke bisa esei tampoko. Ni lo mi no bisa esei tampoko. Kada ken saka nan konklushon si. Ta ketu. No ta bunita ku nos a wòrdu trahá na imágen di Dios, na Dios su pareser? Un ta bunita e kualidatnan ku Dios tin, stima, miserikordioso, e bondadoso, e fieldat. Nos tambe tin tur e abilidatnan ei. Pues, di ningun manera, ora ora e sientífikonan ta bisa ku hende a bini for di animal, for di makaku. Bo ta haña ku nos pasa un makaku? Nos pasa ku e makaku, pero nos no pasa e makaku. Pero ora nan ke bisa nos a bini for di makaku, no, Dios a krea nos segun su imágen. Anto su, anto ami ta para p'esei, ku Beibel ta bisa ku nos a wòrdu kreá segun su imágen. Lokual ku nos tin. E e e animal ei no tin ku el a ku nan a bisa ku nos a sali for di dje. E abilidat pa pensa, hasi orashon, skibi. Nos tin un spiritu den nos. Nos ta sernan spiritual. Niun animal no tin eseinan, e abilidatnan ku Dios a krea nos kuné. Ta solamente nos komo hende a wòrdu kreá pa reina ku Dios den eternidat. Nos a wòrdu trahá den Dios su imágen. Nos a wòrdu trahá pa nos por sirbi. Nos a wòrdu trahá pa nos por stima. Nos a wòrdu trahá pa nos por trata otro. Pero ora bo wak bo mes den spil, no ta esun físiko, pero tur lokual ku tin den bo ta den e imágen di Dios. Ta p'esei bo ta. akinan awe nochi. Nos a wòrdu traha den e imágen di Dios. Bo ke sa mas tokante di Dios? Bo ke tin un kontakto muchu mas personal ku Dios? Wak den Génesis tres un, ku ta bisa, Di tur e bestianan di mundu ku Señor Dios a traha, e kolebra esun di mas sabí. El a puntra e muhé, Ta bèrdè ku Dios a bisa bo no kome fruta for di ningun palu den e hòfi? Génesis kapítulo unu ta konta nos tokante di e kreashon. Génesis kapítulo dos ta papia mas di e kreashon di e hende, pero den Génesis tres, Beibel ta introdusí nos ku un otro personahe. Nos tin Dios, nos tin e hende hòmber i e hende muhé. Awor ken mas ta drenta den pantaya? E kolebra, Satanas, e atversario, esun ku ta pone nos na prueba, esun ku ta bini pa nos por kita for di esun ku a krea nos. Esei a paresé den pantaya. Ta esaki nos ta mira. Dios a krea hende riba mundu. Anto riba mundu a bin e kolebra, e akusadó, e ladron, e mintiroso. Anto hopi biaha nan ta bisa ku Satanas a bini mahos. Mi no ta kere esei no. Pasobra si Satanas tabata mahos, Eva lo no a kai p'e. Mi ta kere Eva lo a kai pa un kos mahos asina. E Satanas a bini ku su dashi, ku su bachi nechi di puru olé dushi. Pasobra ora Satanas bini pa ataká bo, e ta bini mahos pa spantá bo. E ta bini nechi, bini drenta den bo, pa bo por faya, pa bo por kai, pa bo por peka. Pero e pregunta ta bini awe, for di unda nos atversario a bin? Beibel ta referí na basta kos. Tin hende ta bisa ku Satanas tabata masha rabiá ku hende a wòrdu kreá ku e imágen di Dios. E no tabata gusta esei un tiki. Pero e Beibel ta bisa nos kiko a sosodé den shelu. Laga nos bai e buki di Ezekiel, Ezekiel 28, 11, 17. Nos no sa eksaktamente ki tempu el a sosodé, pero e profeta ta duna nos algun idea tokante di e kaida di Satanas. Nos a mira e kreashon di Dios. Anto ora Dios a krea nos, ken a drenta den pantaya? E atversario. Unda e atversario a bini? El a bini for di Shelu. Anto dja mas nos a tin un orashon, anto tur esakinan a motivá mi pa mi prediká e mensahe aki. Kon Shadin a para riba e atakenan ku nos ta haña, ku nos tin ku bateá den den orashon kontra di e enemigu. Pero nos bai wak den e e kaida di e enemigu den buki di Ezekiel. Esei ta mi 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 di dos punto. Nos a mira ku Dios tabata tei for di kuminsamentu. Despues Dios a krea hende segun su imágen. El a pone Adam ku Eva den un hardin. I Dios su bista, atrobe, Dios su bista tabata kontinuamente riba nan den e hardin. Di un manera òf otro, e atversario, e Satanas, a drenta den e hardin. Asina tambe ora ku nos haña un palabra di Dios, ora nos kuminsá ora Dios kuminsá usa nos pa engrandesé Su Reino, e enemigu ta drenta pa stroba e obra di Dios den nos bida. Nos bo wak e buki Ezekiel 28, 11 te 17. Yvette? Señor a dirigí Señor a dirigí palabra na mi, Hende, kanta un kantika di lamento riba rei di Tiro. Bis'é, Esaki ta loke Señor mi Dios ta bisa, Bo tabata modelo di perfekshon, yen di sabiduria i di bunitesa perfekto. Bo tabata den Edén, e hardin di Dios. Bo pañanan tabata kubrí ku piedranan presioso, rubí, topas, jaspes koló bèrdè, turkesa, òniks, nefret, safiro, garafin i esmeralda. E prendanan ku bo tabatin bistí tabata di oro. Dia a krea bo, nan tabata poné kla. Bo tabata un kerubin ku alanan habrí ku mester a tene warda. Mi a duna bo un lugá. Bo tabata riba e seru sagrado di e diosnan. Aya bo tabata kana rònt meimei di e piedranan lombrante. Bo komportashon tabata ireprochabel for di dia ku bo a krea ku a krea bo, te ora ku a kuminsá te ora ku bo a kuminsá hasi maldat. Bo aktividat komersial ekstenso a hasi violensia un parti di bo bida i pone bo hasi piká. P'esei mi a ekspulsá bo for di e seru di e diosnan. Abo ku mester a tene warda mi a kita for di meimei di e piedranan lombrante. Esta orguyoso bo tabata ta di bo no, esta orguyoso bo tabata di bo bunitesa! Pero bo no a pèrdè solamente bo bunitesa, bo sabiduria tambe a disparsé. Mi a benta bo abou na suela, reinan a wak bo ku despresio, tumando hopi gustu. Awe nos tin e profesia di e profeta Ezekiel ku ta konta nos tokante e rei di Tiro. Mi ke pa boso komprondé e profesia. Kada profesia Tin dòbel, tripel òf mas kos pa kumpli kuné. E profesia aki mayoria estudionan di Beibel ta kere ku e ta papiando tokante di Satanas. Su nòmber original ta Lusifèr. Ki Lusifèr ta nifiká? E ta nifiká e kargadó di lus. Beibel ta bisa ku e tabata e angel modelo di perfekshon, yen di sabiduria, perfekto den bunitesa. Ta p'esei mi ta bisa boso ku Satanas no tabata ta mahoso. Lokual ta wòrdu bisá ku e angel aki tabata ta den hòfi di Eden. Beibel ta bisa kon bunita e angel aki a wòrdu kreá. Anto tin ta hasi pregunta ku Satanas tabata hòmber òf hende muhé? Satanas no ta tin sekso. Angelnan no tin sekso. Ta p'esei Hesus ta bisa den shelu nos ta manera un angelnan. Ta p'esei e pensamentu di sierto hendenan ku e kaida di Satanas ta na momentu ku hende a wòrdu kreá. Tin hende ta pensa ku Satanas a bira asina yalus, e tabata ta rabiá pasobra Dios a krea hende. Dios a krea algun ser den su imágen. Pasobra den versíkulo dieskuater ta bisa, Bo tabata un kerubin ku alanan habrí. E tabata ta ta ungí ku un trabou spesial. E tabata pará riba e serunan sagrado di Dios. E tabata kana meimei di e piedranan. E plachi ku nos tin di e ser aki ku tabata ta masha mahos, ku tabata ta masha serka di Dios, ta parse ku Satanas tabata ta asta den e Edén. Pero mi no ta kere ku Satanas a hasi algu riba e kreashon di hende. Si no, Satanas por a krea algun ser tambe. Pero komo Satanas no por krea niun ser, e ke pa e sernan, e hendenan, hasi su trabou. E ke pa abo i ami hasi su trabou. E no por krea niun ser. Ta p'esei su lucha ta pa bringa i pa tuma kontrol di lokual ku Dios a krea. Mi sa ku boso ta komprendendo mi e mensahe awe nochi. P'esei ami i abo ta e target, e mikpunt. E blanku pa e atversario Satanas. Nos ta kore e riesgo pa ta e target pa Satanas, ta p'esei nos tin di hasi hopi orashon. Nos tin ku ora, nos tin ku bateyá. Mi ta sharin a bisa djamarse, pasobra nos lucha no ta kontra e ser humano, pero nos lucha ta kontra di e tempestatnan ku tin den laria. So versíkulo diesinku ta bisa, Bo komportashon tabata ireprochabel for di dia ku a krea bo te ora bo a kuminsá hasi maldat. Bo hende sa kiko e angel aki a hasi ku tabata ta malu? Kiko tabata Satanas su debilidat? E ku el a pone su mes Mas haltu ku Dios. So versíkulo diesshete ta bisa, Esta orguyoso bo tabata ta di bo bunitesa! Pero bo no a pèrdè solamente bo bunitesa, bo sabiduria tambe a disparsé. Mi a bentá bo abou na suela. Reinan a wak bo despresio, tumando hopi gusto. Aki nos ta bisa, Ma ti, akinan Dios ta bisa, Ma tira bo na tera. Pero e buki Isaías ta bisa, un otro, un otro profeta, Isaías kapítulo 14, atrobe e profeta ta papia di rei di Babilonia, Babilon. Mi ta kere ku e profeta kier a siña nos algu tokante Satanas. Bo por a lesa henter e kapítulo aki. E ta konta bo tokante e músika ku e rei tabata tin. Ezekiel ta konta nos kon bunita e ser tabata ta. Pero ora tur e piedranan presiosonan a kai, el a kai riba tera. Pero e buki Isaías 14, 12 te 5 ta bisa, Ta duna nos un otro historia di e kaida di Satanas. Mira kon b'a kai fo'i shelu, strea briante di mardugá. Bo tabata ta dominá nashonnan, awor bo ta tumbá abou na suela. B'a yega di pensa den bo mes, Mi ta subi bai shelu i lanta mi trono altu riba e streanan di mas leu, te den nort ayá lo mi lo mi kai sinta. Lo mi subi mas altu kabes di e nubenan, e ora ei porfin lo mi ta Dios, mi ta Dios Altísimo su pareu. Sinembargo, a taba ayabou den reino di morto, den profundidat di abismo. Aki nos ta wak e parti hopi interesante. E profeta Ezekiel ta bisa nos ku orguyo, Bo por haña awo den haña den e angel aki. Pero el a wòrdu tirá fo'i shelu. El a bisa, Kon b'a kai for di shelu, e strea di mardugá, Lusifer, e kargadó di lus! El a bisa, B'a wòrdu tirá na tera. Pero e profeta Isaías ta den versíkulo 13 ta bisa, Kiko tabata ta e piká di Lusifer? Versíkulo 13 ta bisa bo, A yega di pensa, a yega pensa den bo mes, Mi ta subi bai shelu i lanta mi trono altu riba e streanan di mas leu, te den nort ayá lo mi kai sinta riba e seru kaminda diosnan lo reni. Pero un manera òf otro, ora Dios a krea sernan, e ta duna nan e boluntat propio. Nan mes tin mag di skohe. Tin hende ta masha rabiá ku Dios tokante di esei. Si nan ta bisa, Si Dios tabata sa ku hende ta bai hasi piká, dikon el a krea nan ku boluntat propio? Pero tin hende ku a bira lomba pa Dios, a bisa ku e ta masha rabiá ku Dios, pasobra Dios sa ku e atversario, ku ta Satanas, ta bai molestiá mi. El a laga laga mi nase riba mundu aki p'e Satanas molestiá mi? Pero Isaías ta mustra nos e piká di Satanas, ku Satanas a bisa, Den mi kurason lo mi subi na shelu, ami lo buta mi trono riba e streanan di Dios, ami lo subi riba e seru kaminda diosnan sa reuní, ami lo subi mas haltu ku kabes di e nubenan, ami lo hasi mi mes haltu ku esnan mas haltu. Pero mi kier pa boso sa i nota algu, Hende a wòrdu kreá den imágen di Dios. Pero kiko Satanas a bisa? Ami lo hasi mi mes manera esun mas haltu. E tabata ke e gloria di Dios. Mi ta kere, mi ta kere ku e tabata hopi yalus pa e gloria di Dios. E tabata yalus tambe riba e gloria di Dios den ami i abo. Pero mi pregunta ta, Adam i Eva mester a bira manera Dios? Nan tabata ta den, nan tabata den imágen di Dios kaba, tòg? Nan tabata tin e gloria den nan. Pero si bo lesa e Génesis tres, esei Satanas a bin serka Eva kuné, Dios sa ku e dia ku bo kome di e fruta aki, bo ta bira meskos ku Dios. Kier men? Bo ta bira igual ku Dios. Bo ta bira independiente. Bo no tin mester di Dios mas. T'esaki Satanas tabata ke. E tabata kier a bira independiente di Dios, un manera òf otro, pone un trono asta haltu ku esun di Dios mes. T'esaki ta tabata e kousa di e kaida di e atversario. Esaki tabata e kousa di e kaida di Satanas. I hopi bia nos no ku para ketu pa nos no haña dje haña un orguyo den nos, keriendo ku nos ta kla kaba. Pasobra dor di orguyo, despues di orguyo, kiko ta bini? Ora bo haña promesanan di Dios, ora Dios kumpli ku bo su promesanan, keda trankil. Ke ku bo ta spina riba tera? Pasobra ora bo bira orguyoso, pasobra loke mi ta bisa bo awe-nochi, Dios su bista ta riba bo. Dios lo kumpli ku bo promesanan. Pero ora Dios kumpli ku su promesanan den bo bida, lo bo mira bendishonnan tras di bendishon. Pero e bendishonnan semper mester buta bo bira orguyoso. Kere ku bo ta mas ku Dios. Si despues di orguyo ta bin e kos te ora mi ta yega na e parti di final. A fin di sa mi a kuminsá papia kiko a sosodé na mundu. Despues nos por wak kiko a sosodé den shelu. Mi ke pa boso sa ku awor aki tin algu ta sosodiendo entre shelu i tera. Ban den buki di Job. Mi amiga Linel a predika over di Job. Di esnan mas bieu, un di esnan mas bieu den e Beibel. Aki nos ta sera ku e Dios su bista ta riba bo. Job kapítulo unu, seis te diesdos. Un dia ku e sirbidónan selestial a presentá dilanti Señor, ku ta Satanas e akusadó, tambe a bin huntu ku nan. Na unda esei ta? Den e realmo selestial kaminda Dios ta reina. Na versíkulo shete ta bisa, El a puntra Satanas, Di unda bo a sali? El a rospondé, Señor, mi a kaba di rekoré mundu henter, pasa tur kaminda. Nos ta mira e plachi aki ku nos tin, Satanas no ta no ta kere ku e ta pareu ku Dios. Dios ta omnipresente, pero Satanas no ta omnipresente. Dios no tin nodi rekoré mundu. Dios t'ei tur kaminda, Dios ta mira tur kos, pero Satanas no ta mira tur kos. Satanas no sa tur lokual ku bo ta pensa. Satanas no sa bo futuro. E por sa algu tokante di bo pasado. Ta p'esei e ta pone hendenan tira na bo kara ken bo tabata ta den pasado. Pakiko? Pa bo sinti bo malu. Tira kos na bo kara. Tira kos na bo kara. Pero ami tin bergwensa. Ami m'a nanse den koko, den parera, m'a pupu den wea, m'a baña ku hèmber di awa, m'a kue mi ta kue bleki mori mi kurpa mi por baña. Mi tin bergwensa di bisa ku m'a hasi koe malo mucha? Si. Mi di fika ku bo no ta ku mi bisa mi ken mi tabata ta. Pero loke mi tabata ta, mi tabata ta. Pero awor ki mi sa unda Dios lo bai hiba mi pa mi ta ken Dios ke pa mi ta. Pasobra Satanas no sa nada di mi futuro. So mi futuro, bo futuro, ta den man di Dios. Ta p'esei su bista ta kontinuamente riba nos. Nos sa ku Satanas ta rekoré henter e mundu. Tin momento ku e por yega dilanti Dios, ta pasa ku mas tantu tempu e ta rekoriendo mundu. Pero e palabra ta bisa e ta bai bin. E no ta relehá. Ta pasa ku Satanas no ta sinta. Semper e ta moviendo. So versíkulo ocho ta bisa, Jòb, pa paga tino riba mi sirbidó Jòb? Señor a puntra. No tin niun hende manera e na mundu. E ta honesto i su kondukta ireprochabel. E tin rèspèt di mi. E ta evitá di hasi maldat. Aki nos ta mira ku Dios su bista tabata ta riba Jòb. Satanas a rospondé, Akaso Jòb no tin motibu pa respetá Dios? Bo no a pone un protekshon rònt di dje, di su famia i tur loke e ta poseé? Bo a bendishoná su trabou di su mannan di manera ku su trupanan di bestia, grandi i chikí, pero rèk bo man i destruí. Kiko Satanas ke? Su deseo ta pa nos zundra Dios. E no ke pa nos tin un relashon amikal ku Dios. Pero ora ku nos haña un palabra, un promesa, e ta bira razu. De bes en kuando Satanas ta kanda riba mundu, anto e ta wak den bo direkshon. E ta wak den mi direkshon. Anto e ke pa boso sa, mi ke pa boso sa ku Satanas no ta tras su so. Pasobra e tin su aliadonan huntu kuné. Pero nos no sa, mi ta bisa bosan awenochi, ku e no por hasi nos nada. Pasobra ya kaba e ta derotá. Ya kaba Satanas no tin e forsa mas pa hasi lokual ku e ke e ke hasi den bo bida, pasobra Dios tin un tranké rondó di bo. Satanas a bisa Dios, Jòb ta hustu pasobra abo a bendishon'é. El a bisa ku Dios a pone un tranké rondó di dje, un tranké kaminda Satanas no por yega. Pasobra Dios su bista tabata riba Jòb. Si Dios su bista ta riba bo, e enemigu no por mishi ku bo. Pasobra Dios ta pone un tranké rondó di bo tambe pa protehá bo. Mi no sa ku boso ta komprondé lokual ku mi ta bisando boso awe nochi. Satanas no por hasi nada, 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 nada sin e no haña pèrmit di Dios. Kier men ora ku Satanas ataká bo, bo tin ku sinti bo ku bo ta hopi spesial. Tin un motibu spesial. E ta mira algu den bo, ta p'esei e ta ataká bo. Su propósito ta pa bo bira lomba pa Dios. Nunka bo yega sinti bo ku bo kila bira lomba pa Dios? Na 2016, mi kila bira lomba pa Dios. So na momento ku maña e palabra, na 2012 mi a pèrdè e negoshi, mi tabata rabiá. Na 2014 mi a laña un palabra, lanta riba Rignal, kòrda riba mi promesanan. 2015 mi a bai Orlando, mi a bai na Holy Land pa selebrá mi aña. Anto esun ku tunga pa Hesus, ku ta e pastor, a bisa tin un hende aki den nan ku tin hopi doló na su kurason, un hende ku ta kargá. Anto mi ta ta te ariba na e stulnan, e di baha bin abou, ma baha ku di yega abou. Anto ora mi a yega abou, E di, el a bisa mi, mi a kuminsá yora, ta ta ku rodia riba e púlpito. E di ku mi, Dios ta bai kuminsá ku e promesanan ku el a hasi den bo bida. Mi ta bai kuminsá kumpli ku mi promesanan. Anto lo no bai dura hopi ku e promesanan lo wòrdu kumplí. Tabata ta 2015. Pa 2015 mi a bin kontentu, mi sta prediká oktober, mi a prediká kibra ku maldishon di generashon. Anto na fin di 2015, na novèmber, e enemigu ta dal e ser ku mi ta stima, ku ta mi mama. Mi mama a ataka. Esei si mi mama no ta por a sali for di dje. Tabata ta un sla hopi duru. Anto mi di ku Señor, Kon bo por bisa mi ku bo ta kuminsá ku e promesanan ku bo hasi den mi bida? Anto pa ni despues di tres luna algu asina ke ta pasa ku mi. Pero Dios a mustra mi su grandesa. Pasobra mi di kuné, Laga mi mama keda na bida mi por selebrá su ochenta aña. Mi ta bes un fiesta grandi p'e. Mi ta sa e dia promé di yanüari. Dios a ten'é na bida, bèrdat. Pero dia dieskuater di febrüari, dia San Valentino, mi mester a prediká e dia tambe. E anochi mi a bisa Señor, tuma mi mama. Pasobra mi a yega na Hamiet, ku mi a bòltu mi mama, mi a haña mi mama ku su kueru pegá riba su wesu. Mi a yora i mi a bèl mi pastor, mi di kuné, mi mama lo no pasa wikènt aki. Mi mama mi fayesé. Dado momento mi a kuminsá kuestioná Dios. Bo ta stima mi, bo ta bisa, bo ta tur e promesanan ku bo a hasi na mi. Anto, algu asina ki ta pasa ku mi. Mi a yora. Mi a bira flaku, mi ta un persona mi ta ta hopi yen. No gordo, pero pero hopi flaku, hopi flaku, hopi flaku. Pasobra na 97 mi a bisa, bo a bisa mi kos grandi bo ta hasi den mi bida. 99 bo ta bisa mi, si mi para ketu bo ta pasa over na mi yunan. Na 2012 ke ta para pa mi promesa. Na 2014 lanta riba. Laga yu, laga yu, laga, laga yu. Na 2014 sa mi lanta riba. Na 2015 na Holy Land bo ta bisa bo ta kuminsá ku e promesa. Pero na 2016 algo asina ta sosodé. Pero e bunita tabata ta ora mi mama a fayesé ku nos a bai entiero, mi subrino ku ta e nieto mas grandi mester a papia. Anto mi ta kòrda kla kla. Ku mi yu muhé ta ta mesa di seremonia, kel a bisa ku mi subrino por a papia, e tin forsa pa papia. Anto e di e yu hòmber di mas chikitu ta bin papia. Ami pió, pero mi a subi. Ma e un palabra di Dios e momento ei. No tin hende sinta ei den nan, hopi di nan sinta ku mi tambe. Dios a bisa mi, bisa e palabra aki. Mi ta bai hasi algu grandi den bo bida. Anto mi a lesa e teksto aki for mi kabes, Honra bo mama i bo tata pa tur lokual ku bo hasi riba e mundu aki bai bo bon. Anto mi a bisa, No odia nos komo famia, no ta yalus riba nos, pasobra Dios lo bai hasi algu grandi pa nos komo famia. Sin sa ke ta bai pasa. I en bèrdat, 2016 tabata e breakthrough. Pasobra mi ta bisa, na momento ku Dios a bisa mi, si mi para ketu, mi ta pasa over na bo yunan. Mi ta mira ku mi yunan kosnan ta bayendo mal en peor. Pero Dios a mustra mi, para ketu, mi ta pasa over na bo yunan. Anto esei tabata ta algu ku mi ta bisa, mi ta ama Dios danki. Na 2016, sinku di februari, sinku di februari, sinku di novèmber, Mi ta un pida so. Aleluya. Tata, mi ta gradisi bo pa Rignald, Señor Dios. Danki ku abo ta Dios di outoridat riba su bida, Señor Dios. I Tata, danki, Señor Dios, ku abo ta esun ku ta manifestá den dje, Señor Dios. I mi ta tende bo ta un hòmber di manifestations. I Señor ta bisa bo ku bo ta un hòmber fuerte. I bo ta un hende ku ta tuma desishonnan trankil. Bo no tin miedu di tuma sierto desishonnan. Anto Señor ta bisa bo esaki, M'a krea bo ku un attitude hopi fuerte. I tin bia hopi hende ta pensa ku bo ta too much authoritary. Bo ta hopi autoritativo. Pero Señor ta bisa ta outoridat e ta. Anto Señor ta bisa bo esaki. Mi ta tende bo tin bo tin yunan? Bo sa esaki mi ta mira. Tin bia bo mes ta pensa bo bo ta muchu duru ku nan. Of manera un voorbeeld nan of mi no sa si nan mes a yega di expresa esey. E un dikon tata ta laga nos hasi of dikon tata bisa nos kiko kiba tipo kosnan asina. Anto señor ta bisa abo no perde e hecho ku bo ta un tata señor ta bisa. No perde e hecho ku bo ta tata. Anto señor ta bisa bo m'a konfia bo e yunan aki pa abo por hasi loke ku bo tin ku hasi pa nan sorry pa nan por hasi loke ku nan tin ku hasi. I ta manera bo outoridat lo loke ku bo a siña nan awor aki lo bo bai mira mañan Dios ke. Lo bo bai mira e resultado mañan Dios ke. Esei ta loke ku Dios a mustra mi na novèmber 2016. Un profesia ku maña na 97, 99. Mi no ta laga boso tende e profesia kompleto. Mi ta papia awor aki di base di mi yunan. Anto loke ku pastora Sandra a bisa mi den siman ariba di masi añ, el a mami pabien di mi hasimentu di añ. Pabo ku esaki, Señor ta bisa, I tur loke ku bo a pensa ku bo lo no a logra, ku bo no a logra, Señor ta bin bisa mi. Ta mira Señor ta, mi ta tende Señor ta bisa mi ku bo yuna lo hasi sierto kosnan ku abo no a hasi, ku bo tabata kier hasi semper. Anto lo bo mira nan hasi, lo bo no tin ku ni bisa nan kiko ta kiko. Nan mes lo hasi sierto kosnan, anto lo bo mira manera, e, e mi kier hasi bo, pero wak mi yu a hasi esaki. Den e nomber di Cristo. Awe mi ke bisa boso ke profesia ku maña di mi yunan a wòrdu kumplí. Si bo mira tur mi yunan, lokual ku ami tabata kela hasi hopi negoshi, tur mi yunan ta den negoshi awoki. Anto esei pa mi ta un dje profesianan, un palabra ku Dios a duna mi. Mi a pasa momentonan hopi difísil, mi a pasa hopi kos, pero mi mester para. pa e yunan di mi. Santa mira e hòmber aki tin un promesa asina na su bida. Mi ta huntu kuné pasobra mi ke pa e komprendé ku e promesa ku e tin riba su bida lo wòrdu kumplí tambe. Pasobra Dios ora e hasi un promesa riba un hende su bida, e lo kumpli kuné. Anto Dios Ciel i tera por pasa bai, pero su palabra nunca lo pasa bai. P'esei awe mi ke bisa boso, mi ta yama Sharin dilanti pa nos pasa oracion, pasobra nos tin tempo ainda pa nos batia un rato den oracion, pasobra cu oracion nos no cu batea pa kibra e atakenan di e enemigo, pasobra Dios su bista ta riba nos. Dios su bista ta riba boso. Dios su bista ta riba mi. Pero e enemigu tambe ta bati nos. E enemigu tambe ta kuri nos tras. Pero nos no ku bai den orashon pa nos por bateá kontra di e enemigu. Esei ta mi palabranan djawe. Esei ta lokual ku mi tin pa boso awe. Esaki ta mi testimonio. Dios bendishoná boso. Laga sherian hasi orashon. Kaba su e kue ofrenda i nos por kanta kantika ku Dios. Ta wak nos lomba pa mi. Dios bendiciona boso. Aleluya. Nos ta yama Dios danki pa e palabra. Amen. E palabra a kurashá nos. E palabra a papia na nos kurason. E palabra a duna direkshon pa nos por move riba dje. Òf El a laga nos manera djis tende so. E palabra no a bin pa djis nos tende so, pero e palabra a bin pa aktua riba dje. Loke Dios primintí nos, ni maske kon e enemigu bula riba, kai abou, hamas lo e por kita lokual ku Dios a primintí nos. Promesanan ku abo a risibí. Kisas bo ta pensa hopi tempu e promesanan bon, bo no ta mira nan sosodé. Pero mi ke bisa bo, buska Dios den orashon. Tuma bo tempu riba rudia ku Dios. Dios tin su promesanan grandi pa nos. Si Dios a primintí bo den bo bida, o bida di bo famia, o bida di di bo yunan, loke sea, no wòri kiko ta e pruebanan ku bo ta pasa den, no wòri e desierto ku bo ta pasa den. Ora bo mira tantu kos ta sagudí, bo ta mira nèt kos kontrali di loke Dios a bisa. Pero esei mi ke bisa bo awenochi, lanta ariba, sagudí e kosnan ku bo ta mira den bo bista ei, sagudí nan basha abou, pasobra loke Dios a bisa ta wòrdu kumplí den e nòmber di Hesus. Laga nos lanta para awor aki pa nos hasi orashon. Nos ta propiedat privánan di Kristu. Nos ta Dios su propiedatnan. Awe mi ke bisa bo tin bia bo ta mira enemigu ta hasi hopi kos kontra bo. E ta bin ku tur tipo di skuridat. Tur tipo di skuridat ke men bosnan mes sa ki tipo di skuridatnan e ta bini kuné. Pa deskurashá bo, pa pone bo duda, pa bo te, pa bo pone bo bisa, Ma bon, kiko ta pasando anto? Pero mi ke bisa bo, no permití esei. Lanta ariba den orashon, trapa e enemigu den e nòmber di Hesus, anto bis'é bo ta mas ku viktorioso den Kristu Hesus. Awe den nòmber di Hesus, no ta importá Kiko enemigo? Enemigo por a usa hende pa trapa bo, usa hende pa deskurashá bo, usa hende pa brua, brua kos, primí bo abou, laga bo sinti ku bo no ta konta, laga bo sinti bèrgwensa. Pasobra tin kos ku ta pasa den hende su bida ku bo por yega kaminda ku bo ta sinti bèrgwensa, pasobra bo ta puntra bo mes, Kiko e kos aki a pasa? Pero mi ta bisa bo, Meskos ku enemigu ta bin ku su kosnan, e Dios Todopoderoso su bista ta riba bo. Meskos ku enemigu a bini ku su flechanan pa deskurashá bo, bashá bo abou, Dios ta bin pa duna bo forsa, lanta bo bèk den e nòmber di Hesus. Anto kaminda bo tabata ta, asta bo no ta keda einan. Pasobra despues ku Dios. pone su man poderoso. Bo sa kiko ta pasa? E mes ta mira unda Dios a hiba bo. I mi ke bisa bo, ora Dios tin plan ku bo famia, ora e tin propósito ku bo famia, e ke hasi tur kos, e kos di mas malu ku e ke hasi, e ta hasi. Pero e propósito, e plan ku Dios tin pa bo ei, hamas, hamas i hamas i nunka L'e pensa ke no ta wòrdu hasí, ke be lokual ku ta bini na eksistensia. P'esei awor aki nos ta lanta para i nos ta deklará e flechanan usá kontra di bo yunan, awe nos ta bash'é abou den e nòmber di Hesus. Awe nos ta tuma e poder i outoridat ku Abba duna nos, o Dios, pa tur e flechanan ku enemigu a buta Pa buta bo yunan den droga, òf buta bo yunan den bebementu, òf buta bo yunan hasi tur sorte kos riba kaya ku no mester ta, awe nos ta tuma e poder i outoridat ku Kristu Hesus, nos ta kanselá su plannan awe nochi. Awe nos ta basha nan abou den e nòmber di Hesus. Awe nos ta deklará kada plan dje enemigu nulo. Awe nos ta deklará ku kada plan ku enemigu kere bin kuné ta wòrdu Kai por tierra, paso einan e ta pertenesé. Tata nos ta yama bo danki ku kada kos usá kontra kasánan, deskurashamentu, desunion, pleitu, kosnan, devorsio, kosnan ku bo no por komprondé di unda nan a bini, malesa, atakenan den soño anochi, soñonan ku bo famianan no por drumi. Pero awe nos ta bisa enemigu, ta basta! Awe nos ta bisa bo, Satanas, bo ta bai abismo ku bo plannan, pasobra aki no tin lugá pa bo, pasobra nos ta kubrí ku e sanger di Hesus. Nos ta kubrí bo dje sanger di Kristu Hesus. I pa motibu ku nos ta kubrí, nada no por yega na nos banda. Nada no por yega na nos banda. Asta den nos lomba nos ta wòrdu protehá den e nòmber di Hesus. I sa ku e angelnan di Dios ta na nos fabor. E angelnan di Dios a bini pa yuda nos, pa guia nos, pa duna nos des instrukshon tambe kiko pa hasi. E angelnan di Dios ta tene kampamentu rònt di nos kasnan. E angelnan di Dios ta tene kampamentu rònt di nos bida. E angelnan di Dios ta tene kampamentu rònt di nos famianan, nos yunan. P'esei, Dios a manda e angelnan pa bringa e batayanan pa nos. Ora nos kere ku nos no tin yudansa, Dios ta bisa, E mes ta bringa e bataya pa nos. Nos no tin ku wori, pasobra Dios mes ta bringa e batayanan pa nos. Tata, nos ta yama bo danki awe nochi. Nos ta gradisí bo. Esnan ku por papia den lenga, nos por papia den lenga awor aki? Nos ta yama bo danki ku e poder i outoridat ku bo a duna nos ei. Nos ta mas ku vensedor. Kada flecha ku enemigu ke manda ku no pa nos, e no ta prevalesé. P'esei, Tata, nos ke yama bo danki ku bo a kubri nos ku bo sanger, bo a kubri nos kasnan ku bo sanger, bo a kubri nos famianan ku bo sanger, bo a kubri iglesia, bo a kubri Kòrsou, tur kaminda bo a kubri ku e sanger di Hesus. Ta p'esei nos ta yama bo danki awenochi ku nos tin Éxito den bo. Nos tin victoria den bo. E bataya ta gana caba, pasobra abo a gana e bataya pa nos caba. Tata, nos ta gradici bo e nochi y nos ta yama bo inmensamente danki cu nos a victoria, pasobra abo a victoria. Tata, nos ta gradici bo awe nochi cu tur plan dje enemigo a wordo cancela pa e poder di Hesus, pa e promesanan di Hesus, pa e plannan di Hesus wordo cristalisa awe den e nomber di Hesus. Awe ta e dia ku nos ta bai ku viktoria. Nos ta sali fei djaki den poder i outoridat, den e poder di outoridat ku Kristu Hesus a duna nos. Ora nos sali fei dje porta aki, nos ta sali ku éksito i viktoria, pasobra esun ku ta ku nos ta mas ku vensedor. Laga nos duna Dios un fuerte aplauso. Gloria na bo, o Dios. Gloria na bo, o Dios. Gloria. Nos no ta ken ku ta. Nos no ta kualke. Kualke kos. Nos no ta ken ku ta, pero nos ta Dios di, nos ta yu di e Dios Altísimo. Aleluya. Ta un persona ku a pidi ki pa e pasa un orashon pasobra loke ku Dios a pone na su kurason riba lokual ku ta prediká ashi. El a sinti algu ku e ke papia òf e ke trese dilanti i nos tin ku obedé e spiritu di Dios. Bonochi. Loke Dios a buta riba mi kurason awe ta ku tin persona ku bo sa ku Dios a naba un promesa, pero na kaminda bo a kuminsá duda. Na kaminda bo a sinti por ta no ta Dios su stèm bo a tende. Na kaminda bo a laga e promesa bai drumi. Bo a laga e bida sali for dje promesa. Anto Dios ta bisando bo, e promesa ku mi a duna bo ei ta un promesa ku tin bida aden. Mi ker hasi orashon huntu ku bosan, si bo tin un promesa ku Dios a buta riba bo kurason, Por ta cuanto tempo ke ta pasa, por ta cosnan a pasa ke bo ta bo tambaleá, awor aki ta e momento pa bo lanta bida bek den esey. Señor, mi ta trece bo dilanti e congregacion aki, personanan cu bo a duna un promesa, un promesa cu e palabra ta keda para awor y pa semper. Mi ta pidi bo pa bo toca nan un bia mas, pa bo papia na nan curason, pa nan trece bida bek den e promesa aki, pa nan bin bo dilanti un bia mas ke esaki, Trese na bo trono pa nan haña direkshon ku abo ta bai aktivá nan di nobo. Tur loke a bai muri, tur loke a bai para ketu, abo ta bai aktivá esaki bèk den nan bida. Nan lo mira bo influensha di e promesa ki kuminsá kana den nan bida, promesanan ku nan a lubidá riba dje, palabranan ku nan a papia. Nan lo mira bida bèk den e promesanan aki. Nan lo mira nan yunan bai dilanti, e trabou ku bo a ora p'e. E soño ku bo ta tin ku pa bo mes e tabata mustra imposibel, pero ku Dios a duna be. No duda ku ta Dios a papia ku bo, ku abo ta skucha su stèm, pasobra abo ta su preti wowo. Su bista ta riba bo, i e ke kana ku bo den e promesa aki. Señor, nos ta yama bo danki pa loke bo ta bai hasi, Señor. Danki ku bo ta un Dios di promesa. Danki ku nunka bo palabra ta bai pèrdí. Danki, Señor, ku abo por duna bida bèk na tur loke por a bai muri. Abo por trese un riu di awa bibu pa kore den promesanan ku a bai muri. Abo por trese bida, abo ta bai lanta promesanan den kada kurason kaminda promesa a bai muri. Abo ta bai lanta esaki bèk. Abo ta bai trese riu ta flui di awa bibu bèk. Abo lo laga promesanan wòrdu di spruit nobo. Abo lo afektá generashonnan ku lo wòrdu bendishoná. Pa medio di obedensia ku nos ta bai tin pa bai bèk serka Dios i aktivá bèk den e áreanan di promesa ku El a buta riba nos bida. Danki, Señor, pa bo bendishonnan, pa bo promesanan. Danki, Señor, pa e palabra. Danki, Señor, ku bo palabra ta awor i pa semper, Señor. Nos ta gradisí bo i nos ta bendishoná bo, Señor. Nos ta halsá bo, nos ta duna bo gloria i honor. Ta den ekspektativa pa risibí. Ta den ekspektativa pa mira bo promesa sosodé. Danki, Señor, den e nòmber di Hesus. Duna Señor un fuerte aplauso. Nos ta yama esunnan ku ta tuma ofrenda. Anto nos ta yama Chris tambe dilanti. Esunnan ku tuma ofrenda pa bini. Pa nos por tuma ofrenda. Señor nos Dios, nos ta gradici bo e momentonan aki, Señor, cu nos por ofrenda na abo. Tata cu semper cu a duna na nos y cu nos por duna bek na bo cu un curason contento. Tata, bendiciona cada un cu ta duna y Tata cu nan ta duna cu un curason contento. Pa esnan cu no tin, Tata abo ta esun cu ta provi pa nan. Tata, mi ta gradici bo esaki den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Bonochi tur. Dios bendiciona bosnan ricamente. ben vanavond eh, bij jullie gekomen, of ik zal eerst even zeggen, ik ken een aantal van jullie, maar niet iedereen. Si, nos ta aki na awe nochi. Ik ken niet iedereen, ik zal in Nos het no kort konosé vertellen, tur, mi no konosé tur hende. ik zal in het kort vertellen wie ik ben. Mi ta konta kòrtiku asina ken mi ta. Mijn naam is eh, Chris, ik ben getrouwd met Frida. Mi nòmber ta Chris, mi ta kasá ku Frida. De gemeente waar wij naartoe gaan is ook Iglesia Vida Nobo, maar Rio Canario. E iglesia ku nos ta bishitá ta Iglesia Bida Nobo, pero esun na Rio Canario. En ik sta hier met iemand die jullie misschien wel kennen. Mi ta pará ku un persona akinan ku mi ta kere boso konosé. Ta Ulmar. En samen willen we jullie eh, iets gaan vertellen over pleegzorg. I huntu nos lo ke bai konta boso algu di kuido di kriansa. We beginnen met een soort van definitie van pleegzorg. Mi ta para ketu ratu na e definishon di kuido di kriansa. Pleegzorg is het tijdelijk verzorgen en opvoeden van een kind van andere ouders. Kuido di kriansa ta duna kuido temporal na un yu di un otro mayor, di un otro tata òf un otro mama. Het is goed om te weten van pleegzorg is niet hetzelfde als adoptie. Ta bon pa para ketu i sa ku kuido di kriansa no ta meskos ku ora bo adoptá un yu. Ja, zoals Oemar al aangaf, pleegzorg is tijdelijk. Kuido di kriansa ta algu temporal. Nu zou er een poster tevoorschijn kunnen komen. Ta bini un poster riba e scherm. En daarin, eh, daarover willen we jullie iets vragen. I tokante esei, ta bai over di algu tokante e poster, nos lo ke, a base di esei nos ke puntra boso algu. Wij willen namelijk graag weten. Nos ke sa. Wij van Plataforma Crianza. Nos di Plataforma di Crianza. Hoeveel pleegouders er nou precies op Curaçao zijn. Nos lo ke sa kuantu mayor di kriansa tin na Kòrsou. En ook hoeveel pleegkinderen. I tambe kuantu yu di kriansa. We willen eerst graag op zoek gaan naar hoeveel pleegouders er zijn die ook christen zijn. Nos ke sa promé kuantu mayor di kriansa tin ku ta kristian. En vandaar dat we ook hier gekomen zijn. I p'esei nos ta akinan awenochi. Om dat helder te krijgen, om dat duidelijk te krijgen. Pa nos haña un bista kla. Hebben we een enquête opgesteld. Nos a krea un enquête. Daarover moet ik wel iets zeggen, want er staat een QR-code in de hoek. Esei lo mi ke bisa algu, pasobra tin un QR-code den e hoeki. En we hebben net ontdekt dat die QR-code, eh, dat, dat het niet werkt. Het is niet scherp genoeg, de resolutie is niet goed. Nos a descubrí net ku e QR-code no ta funshoná. Maar het goede nieuws is, Pero e bon notisia ta. Onze broer eh, Sazani Nos ruman Sazani. zal de origineel in de eh, gemeente-app eh, plaatsen, zodat jullie dan wel naar de enquête kunnen gaan. E lo pone esun original of esun korekto den e grup app di iglesia. In die enquête, eh, die enquête die is bedoeld voor. eh, ehm, je kunt je. eh, de bedoeling is dat mensen zich afvragen: ben ik een pleegouder? E meta di e QR code ta of den dje enkuesta ku tin den dje ta Was ik- kaminda e ta hiba bo na puntra bo mes, mi ta un mayor di kriansa? Eh, was ik vroeger een pleegouder? Mi tabata antes un mayor di kriansa? Of zorg ik voor een kind van andere ouders? Of mi ta kuida di un yu ku ta di un otro famia of un otro mayor? Als één van die vragen, als u daar ja op antwoordt, moet Si, antwoorden, si riba un di e preguntanan aki bo kontesta lo ta sí. ga dan via de QR-code Nos ke motivá bo pa bai via di e QR-code. eh, naar de website van eh, I djeinan bo ta bai na e www.crianza.org e website konserní. en daar kunt u de enquête invullen. I einan bo por yena e enketa. Ik wil nog een laatste opmerking eh, maken. E último remarke ku mi ke duna ta. We willen ook graag in contact komen. Nos ke bini tambe den kontakto ku. Met diegene die nu een pleegkind is. E personanan tur ku ta yu di kriansa, nos ke tin kontakto ku nan tambe. Als ik rondkijk, zal dat niet zo gauw het geval zijn. Ora nos wak rond, lo e no ta un kaso asina Hij remarkabel. komt nog. Of die vroeger een pleegkind was. Aha, un presente. Want het is belangrijk, want zoals onze, onze broer die kan nu vertellen aan de pleegouders wat in de tijd dat hij. Wordt het te lang? Nee, Oké. nos ruman Wat bisa in de- ku e tabata un yu di kriansa, anto e nos ruman Chris ta bisa mesora, den e kaso aki e lo por ta un un bon persona. Want onze broer kan aan pleegouders eh, vertellen hoe het is om een pleegkind te Ku lo zijn. por konta na e mayornan di kriansa òf tur esnan ku lo ta huntu kiko ta e eksperensia di ta yu di kriansa. Pleegouders kunnen eh, met veel liefde en aandacht eh, hun pleegkind opvoeden. E mayor di kriansa por lanta e yu ku e ta kuida di dje ku hopi amor i dedikashon i atenshon. Maar hoe het voelt, Pero kon e ta sinti? dat is moeilijk voor hun om te ontdekken. Ta hopi difísil pa keda diskubrí. En daarom kan onze broer en al de anderen eh, ze, ze daarin helpen. Esei nos ruman ku por ehèmpel tin eksperensia di ta yu di kriansa por kompartí ku e otronan. Misschien kunnen we later nog even contact met elkaar opnemen. Bon. Mas lat nos lo por tin kontakto ku otro. Dank voor jullie aandacht. We zullen het niet langer houden. Het is al een beetje laat. Uh, goeie avond. Nee, ik wil nog zeggen, wij zijn beide ook pleegouders. E kier bisa algu, mi kier bisa algu, Chris ta bisa ku nos tur dos ta mayor di kriansa, tata di kriansa den e kaso aki. Dank u wel. Danki Chris. Nos a lanta para pa nos por sera den e sirbishi. Danki pa e palabra, juffrouw. Ku Dios a pone na bo kurason ku bo por a kompartié ku ku iglesia. Esunnan ku a mira via di live screen tambe por a ekspresá i skucha lokual ku Dios a papia awe nochi. Dios bendishoná boso kada un. Dios bendishoná boso pa kaminda pa kas. Dios keda su bista keda ku su bista riba boso. Dios keda wak nos lomba, boso lomba, pasobra nos tin ku vense lokual ku enemigu ke pa nos hasi bira lomba pa Dios. Tata Santu, nos ta maba danki, Señor Tata, pa e anochi. Danki, Señor Dios, ku abo bo tabata presente awe anochi meimei di nos. Nos ta maba danki, Señor Dios Tata, ku awor ku nos ta bai kas, lo bo ta kompiá nos tambe pa kas. Lo bo ta huntu ku nos, no awe so, lo bo ta huntu ku nos manera bo a primiti nos. Restu di mundu, Señor Dios Tata, lo bo ta huntu ku nos. Te na fin di mundu lo bo ta na nos banda, Señor Dios Tata. Tata, nos ta maba danki ku bo tin nos mantené, ku bo ta kana ku nos, Señor Dios Tata, pa bo pa nos por pa e palabra ku abo a duna nos den e promesa por lo por wòrdu kumplí. Tata, nos ta maba danki p'esei, Tata, den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. I Dios bendishoná boso. I pasa un bon wikènt. I nos ta spera boso dja djamars. Sí, di app crew djamas nos por kita pa e tin. Dios bendishoná boso. Nos por pasa pafó, tin algu di bebe, nos por sinta share un ratu, nos ta trempan tòg, pa nos por.